Платон Шьаҟрыл ихьӡ зху Лыхнытәи абжьаратә школ аҭоурых ду змоу ҵараиурҭоуп. Иазгәаҭатәуп ари ақыҭан раԥхьатәи ашкол шаартыз 1891 шықәсазы. Ҩышықәса рышьҭахьгьы абраҟа инарҭбааны изгәарҭараны иҟоуп ари ахҭыс ҟалеижьҭеи 150 шықәса аҵра. Сынтәа акәзар, Лхаа рхәыҷқәа ршьаҿа еихыргеит, имыцхәым иаҳҳәар, жәларбжьаратәи астандартқәа зегьы ирықәшәо ахыбра ашҟа. Иахьа адыррақәеи аҭынчреи рымш ахәыҷқәа ирыдырныҳәаларц, абрахь имҩахыҵыз ахыԥхьаӡараҿ дыҟан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара убас абрахь иааит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба, Жәлар Реизара адепутатцәа, араион анапхгара. Раԥхьатәи аҵәҵәабжьы агара иазкыз аныҳәа аазыртыз ашкол аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Ада Ҳамыҭ дазааҭгылеит иҿырԥшыгоу Лыхнытәи аҵараиурҭа аҭоурых, ажәытә аҿатә. Иазгәалҭеит, аамҭала араҟа ари ашкол иалгахьаз ауааԥсыра рацәаҩны ауаажәлар аполитикатә усзуҩцәаны ишыҟалахьаз. Аус шыруаз ареспублика анҭыҵгьы зыӡбахә наҩхьаз арҵаҩцәа. Анаҩс еизаз зегьы минуҭтәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит иаҳхысыз аибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Иқәгылаз зегьы иазгәарҭон иахьа ашкол ахь раԥхьаӡа зшьаҿа еихызгази, ԥхьаҟа еихызгараны иҟоу еиқәдырхаларц шахәҭоу ари аҵараиурҭа иамаз атрадициа беиақәа. Хадара змоу ахәыҷы изыҳәа данызҳәо апатриотизм, илааӡара, агәыблыра иԥсны азыҳәа, убарҭ зегьы акы агҳажьуам. Иҭабуп даараӡа, еиҭахгьы исҳәоит, абри аԥшӡоу, ихаау, аиҭашьақәыргылара ҟазҵаз, ҳаргьы шәара шәҳарԥхашьаратәы ҳхы ҟаҳҵарым. Ҳара ҳҵеицәа лашақәа, ҳаԥсадгьыл ахьчара зхы иамеигӡаӡакәа иадгылаз инадыркны, ҳҵарадырра ашьҭыхра аҟынӡа аџьабаа ду збахьоу ирацәаҩӡаны абри ашкол аҭӡамцқәа ишрыҩныҵхьоу. Ари, хымԥада, ашкол хәыҷқәа зегьы иреиҳау аҭакԥхықәра шәыднаҵоит. Избан акәзар, ас еиԥш иҟоу ахыбрақәа, иашаны ишәасҳәоит, Аԥсны ирацәаӡам. 30 шықәса инеиҳаны ари ашкол анапхгара азиуан Лев Аланиа. Иара игәаанагарала, абри ашкол иавган ақалақь ашҟа ахәыҷқәа ахьырго зынӡа ииашам. 78-зы 870-ҩык ашкол иҭан. Ԥшь-класск алгеит, 11 класс иалгеит. Ԥшь-класск А, Б, В, Г ҳәа абас иҟан. 96-ҩык аҵаҩцәа шықәсыкала иалгаз ыҟан. Ԥаса изыҟаз, ҳконтингент зыҟаз, убжьы дарагьы иҟало, аԥсҭазаара бзиа ҟало Анцәа иҟаиҵаада. Иқәгылаз зегьы иҭабуп ҳәа рарҳәон абри ашкол абас еиҿкааны ишьақәзыргылаз аргылаҩцәа, абри ҟаларц азы ацхыраара ҟазҵаз Аԥсны анапхгара, Жәлар Реизара адепутат Михаил Сангулиа, араион ахадара. Убарҭ зегьы ҷыдала иҭабуп ҳәа реиҳәеит ақыҭауаа рыхьӡала Лыхны ақыҭа абыргцәа рхеилак аиҳабы Валикәа Габечиа. Еизаз рҿаԥхьа ражәеинраала хәыҷқәа ирыԥхьеит сынтәа раԥхьаӡа акласс уадақәа ирыҩнало ахәыҷқәа. Ашәҟәы-мҵакы, гәы-еиҵакы, сафгоит есқьынгьы. Ашәҟәы ҩызоуп, дырҳагоуп шьаҭала зегьы. Иара убас рҟазара дырбеит ашкол иҭоу ашәаҳәацәеи акәашацәеи қәыԥшцәа. Игоит сынтәатәи аҵара шықәса ишалагаз узырдыруа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Аҵаҩцәеи сасиԥшәымеи иҩналоит ҩышықәса рышьҭахь иҟьаҟьаӡа зышәқәа аазыртыз Лыхнытәи абжьаратә школ ахыбра. Рыкласс уада иҩналоит адыррақәа рдунеи ашҟа раԥхьатәи зшьаҿа ҟазҵаз ахәыҷқәагьы. Аҵыхәтәаны ҳара ҳлаҿцәажәеит Гәдоуҭа араион аҵара аҟәша аиҳабы Инна Џьугелиа. Ҳраион аҿы иахьа 30 школ аҿы рышәқәа аатуеит, раԥхьаӡа зшьаҿа ихызго ахәыҷқәа рзыҳәаны. Урҭ рхыԥхьаӡара наӡоит 430-ҩык рҟынӡа. Уи узыргәырӷьаша хҭысуп, избан акәзар, ҵыԥх аасҭа ирацәамзаргьы, маҷӡак еиҳауп. Ҳәарада, ашкол ахыбрақәа узыргәырӷьаша ахҭысқәа ари амш аҽны, ари амш иадҳәалоуп, избан акәзар, аҭоурых ҵаула змоу, аҭоурых ду змоу Лыхны ашҭа иҭагылоу Лыхнытәи абжьаратә школ иахьа арҽеирақәа зегьы ҟаҵаны, ҿыц ашәқәа аатуеит. Иара убыс хара имгакәа, Гәдоуҭатәи ахԥатәи абжьаратә школ Фридон Аҩӡба ихьӡ зху арҽеирақәа зегьы ҟаҵаны, уажәшьҭа хара имгакәа ираҳҭап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иара убас иацысҵар сҭахуп, уигьы хара имгакәа Афон ақалақь аҿы ишаартхо ахәыҷбаҳча ҿыц. Ирымазаат ҳхәыҷқәа аԥеиԥш лаша, аԥеиԥш бзиа, ҳажәлар ирзыԥшыз агәырӷьарақәа, аныҳәақәа, убри зегь иацызҵаша, ихазҳаша ахәыҷқәа ҳарааӡара ҳара иҳалшааит. Абарҭ адныҳәаларақәа ҳрыдгылоит ҳаргьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.